egori gose Ensarimache yokuburi buchimbe bwanyali bali chache ikonza tekotaya barayi ba Gusii ikuwe bakongoswa no mweshimiwa Osoro oyo barete tekamale pake banganire tina rutongo charo rabantu bakamunyoka kuchiororo onye bali nkoligali bali ruto chikura igora chikobi kya UDA ichiachete ki uniform kya UDA ichiachete ekegera UDA na era chorete ruto Gusii gaiga iga koro kina UDA ere Gusii na ruto taya Gusii omonto tubwata buno mo Gusii igakoro kwa mweshimiwa Fred Okengo Matiang'i amangana alijabeti konyambugete na no mochumbe ubwato bongaini omwana omagato akweta no bosai kumbe no mobero bogoreti omenya gotere no nyagota koteba sabantu bonse bya bakenya bagasene gutangasa na Fred Okengo Matiang'i uchake kukana Fred Matiang'i tariko boli president aye ningota gitakote bina boli president na korangiria barangiri ningo mbando kimurasaba Gusii ibageri ndokorangiria abana bakato bakwanere nende to batenya bana bakaba manyita abana bayiboire litukeri babamanyire no muntu ko boli president Kenya gakuru kuno mwesimu Fred Matiang'i igotete da amangana akore karante igoro kamre back anye yabera abantu baite bakurangira uchuwa bachiko itwa babeterera kubatebe tutamu Gusii Mr. President Mr. William Ruto abara yabango kongaina bare nae bakunya koniba iko bakongaina tena nae batagete buno mo president Gusii iga tokorete gotokote bana Kenya ngima Ensarimache ne ya Wantam mangana tutamu ndokorete ntoyo nane ndoko chigwanja aba muraba sinini batara bugate batara tuana hoba chokora abandi batara nyuma matamaiti bakungu babo bachakota na Fred Matiang'i tegero president ngoji terko kanapi egendo to bugate bano muno Gusii goto bugate omwana oita agenda yamo agenda yaito ne yoko bugate chikura eya kabe yoko lika Fred Okengo Matiang'i abe president yenze akonye Kenya.